Hola, en este video te enseñamos cómo hacer a la gallina bataraza. Para hacer cada pata tomamos una bola de pasta de goma de 12 milímetros de diámetro. Para eso utilizamos una regla de círculos milimétricos. Agregamos un poco de goma tragacanto o CMC, amasamos bien y hacemos una bola. Utilizamos manteca vegetal para evitar que la pasta de goma se pegue a las manos. Alargamos ligeramente la pieza dejando más volumen en un extremo para poder formar los dedos. Aplanamos la parte superior y luego aplanamos la parte inferior de esta manera. Marcamos los dedos con un bisturí. Tomamos un palo de madera humedecido con pegamento y lo insertamos de esta manera. El pegamento es una mezcla de agua con una pizca de goma tragacanto o CMC. Así debe quedar al final. Siguiendo el mismo procedimiento hacemos la otra pata. Tomamos un bloque de Tecnopor y dejamos secar las piezas por un par de horas. Aquí hacemos un pegamento más fuerte mezclando un poco de pasta de goma con unas gotas de agua. Si el palo está muy largo podemos cortarlo con un alicate. Para hacer el cuerpo tomamos 19 gramos de pasta de goma, le agregamos un poco de goma tragacanto, amasamos bien y hacemos una bola. Luego modelamos la pieza de la siguiente manera. Aplicamos pegamento en la parte superior de las patas y ensamblamos el cuerpo de la gallina. Para hacer la cabeza tomamos 6 gramos de pasta de goma, le agregamos un poco de goma tragacanto, amasamos bien y hacemos una bola. Alargamos ligeramente la pieza y aplanamos la parte inferior. Ensamblamos la pieza en su lugar y marcamos los detalles que hay en la parte inferior de la cabeza. Aplicamos pegamento y ensamblamos la cabeza. Marcamos los ojos con una herramienta redonda. Aplicamos pegamento en estos lugares y colocamos los ojos. Para hacer el pico tomamos una pequeña bola de pasta de goma de color naranja y le damos forma de cono. Luego marcamos la pieza con un bisturí. Aplicamos pegamento y ensamblamos el pico. Para hacer la cresta tomamos una pequeña bola de pasta de goma de color fucsia. La aplanamos y probamos si está bien el tamaño. Luego marcamos la pieza de esta manera con un bisturí. Aplicamos pegamento y colocamos la cresta. Aplicamos pegamento en este lugar y colocamos dos pequeñas piezas de color fucsia con forma de gota. Esto dará forma a la barbilla. Para hacer cada ala tomamos una bola de pasta de goma de 15 milímetros de diámetro, le agregamos un poco de goma tragacanto, amasamos bien y hacemos una bola. Alargamos ligeramente la pieza y la aplanamos dándole la siguiente forma. Con una herramienta de corte marcamos de esta manera. Siguiendo el mismo procedimiento hacemos la otra ala. Tomamos partes de un mondadientes humedecido con pegamento y lo insertamos en ambos lados del cuerpo en forma diagonal.
Aplicamos pegamento y ensamblamos las alas. Insertamos partes de un mondadientes humedecido con pegamento en este lugar. La cola la hacemos de la misma forma que las alas, solo que esta vez usamos 3 gramos de pasta de goma. Aplicamos pegamento y ensamblamos la cola. Aplicamos pegamento en los ojos y colocamos una pequeña pieza de color verde en cada uno. Para hacer la falda tomamos 9 gramos de pasta de goma, le agregamos un poco de goma tragacanto, amasamos bien y hacemos una bola. Luego aplanamos la pieza y la estiramos con un rodillo. Cortamos un círculo de 5 centímetros y medio de diámetro y un pequeño círculo en la parte interior de 3 centímetros de diámetro. Luego cortamos de esta manera con un bisturí. Estiramos un poco de pasta de goma blanca y cortamos varios círculos con una boquilla redonda. Aplicamos pegamento y colocamos los pequeños círculos de esta manera. Aplicamos pegamento de la siguiente manera en el cuerpo de la gallina y colocamos la falda. Aplicamos pegamento en la parte superior de los ojos y colocamos las cejas y los párpados. Finalmente pintamos los detalles con colorantes de repostería en gel. Bueno, eso sería todo y esperamos que este tutorial te sea de ayuda. Si te gustó el video, suscríbete y activa la campana para que puedas ver las novedades que traemos para ti. Saludos y hasta la próxima.